e poi tra un anno e mezzo sta quando l'APS4 vai pago Sì un attimo sono messaggi Stuck! Non è fuori gioco Meno mano Fuori gioco Non ho passato niente Non ho toccato niente Fuori gioco Non è vero Vedi la corte Non è avanti a quello L'altro l'altro Quella a sinistra Stuc Stuc Perché non salgono Stuc Stuc Sesso Niente Ma che parola ha fatto Non lo so E pensa che c'è un attaccante in porta Non c'è manco Stuc Stuc Ma stuc da che? Stuc Stucami il pisello Stuc Stuc Parata da pop Parata da pops Vai vai fai un'altra volta Stuc Vai Stuc